Acha. Cedric. Ha? Agi bisi datai baka ke lemai tu neh. Au nyadi agi bisi nganti sida ke datai on the way diatu. Nyadi ngambi kitai enda masa-masa ke nitih ke program kitai tu start pukul 6:30 tadi lah. Tapi di insur-insur kitai agi nganti sida ke bisi datai ngambi ke bisi ampit ninga ke randau kitai keterubah baka ke lemai tu. Okey. Udah meri sama lemai nih aku meri salam Malaysia Madani, salam Sarawak ku sayang sereta salam sayau ari aku nih. Aku tu nama aku tu Frederick anak Sultan tauka kangau ke sida iya Apai Ikul nya anak ke duduk dia. Tauka iya ke dipadu ke kitai lemai tu meh nyadi Master of Ceremony tauka MC kitai lemai tu. Terima kasih udah meri ku peluang udah chaya ke aku tau. Au, nguluka program kitai baka kelemai tu. Ke naka ulih aku meh ngatur program kitai kelemai tu, pengawa kitai kelemai tu ba Dinner Hall ke dipejadi kitai baka ke sehari tu neh. Ke, selamat datai ngagai ke baru datai. Ngambi kena masau masa tauka masau jam agi kena ku ngepun ke program kitai baka ke malam tu. Keterubah iya. Enggau basa ti besai, aku ngangauka apai sida ke lelaki tu dulu meh. Au. Apai sida ke lelaki tu dulu iya nya Mister Langkat datai ke mua kitu meri jaku meri jaku sereta madahka tuju enggau batang pengawa iya ngangauka semua kitai datai ba majlis makai malam ba Dinner baka ke malam tu. Tempat bejari ngagai apai lelaki. Terima kasih. Apai lelaki dulu. Aku mai tu aku gaga bendar ati meda kitai ke mayuh nya datai tingka ke ulih kangau tu ke had bendar mula ke belanja. Kira ke kala nya indu ke main ke pia ke lagi ke jadi sambung ke bukai lagi tu. Ke bukai nya lah ke ke rumah kami lagi nyambung tu. Nya lah terima kasih. Engkau ti besai ga aku ngangau ke apai indu ok angkat dia apai ke indu iya nya Mister Juin anak Siring ngambi ke kitai ngelala apai sida ke indu ok nyadi iya meri sereta uhh sereta dua uhh jaku ngagai kitai lah baka ke lemai tu uhh ngambi ke kita sama ngelala tu meh apai ke indu iya tu uhh ipar ku ika ku uhh Juin anak Siring. Ukai meri sama besai pagi tu malam tu kitai tunu bejaku arap ke semua kitai tu datai tu ngagai gerai meh mujur semua pengawa tu. Nya iya. Okey. Deka bejadi ngagai apai indu bedua dia ika. Ngai ngachau. Enggau bala iya ari Sungai Senggam Sebauh Bintulu. Tabi basa mega ngagai bala apai indu apai indai lelaki bala anak menantu sida iya, uchu sida iya enggau semua kaban belayan sida. Ke bisi dikangau datai ba pengawa kitai baka ke malam tu. Tabi basa mega ngagai menyadi aku Tuai Rumah Unjan Sultan, tuai rumah kami di Sungai Payau, merangkap Ketua Ranting PBB Sitak Kerung Sebauh Dun N69 Kemena. Tabi basa mega ngagai petunga aku ari bilik sepiak-sepiak. Iya nya Mister Tua Manah Sangin bediri ni madik ngambi ku ngelala dek. Aa tu iya ke sepiak ku ari ulu. Okey ba rumah panjai din nyadi enggau bini iya bisi udah datai sereta aa Mister Jusnari anak Igai enggau bini iya angkat ni madik. Aa nya iya ari sepiak ari ili. Okey, sepiak bilik aku. Okey. Ngambi ke kitai ngelala seduai iya ari sepiak bilik aku ari ulu, sepiak bilik aku ari ili bisi dikangau ke aku baka ke lemai tu iya nya petunggal aku neh. Okey. Nyadi tabi masa mega ngagai bala ipar aku datai ari jauh ari Sungai Pasin Sibu neh. Iya nya Mister Morris Melintang. Angkat ika. Haa nya sida ari Pasin. Okey. Nyadi sereta semua bala anak menantu sida iya, uchu sida iya enggau semua kaban belayan sida iya ke bisi dikangau datai ba pengawa kitai ba pakai malam tu. Nyadi keterubah iya aku madahka kitai semua nyangka kitai bisi bedau bisi nemu iya nya kena hari 29 hari bulan 1 tu taun 2024 tu kemari bala ari apai lelaki bisi datai ngagai penaik Apai indu di Flat Sungai Pelan, Bintulu. Ok. Malam nya, kelimpah ari randau ruai kami, enda mayuh sida iya empai ko sida iya. Isan ke lelaki, isan ke indu enggau petunggal wat tu enggau wat empu. Au. Nyadi bisi datai dia kelimpah ari kami ke panau ruai neh. Dia ari. Lelaki madah ke penatai diri deka nuku tauka beterang ke seduai Andy anak Lamchap enggau Marilyn Sutai anak Juwin tu sebedau perambu ngasuh seduai ngaduka pengawa betunang baka ke dipejadi kitai baka ke malam tu neh. Nyadi malam nya kami mega udah setuju ke pemutus. Lelaki nguai ngagai ke indu. Ok. Nyadi kami udah setuju ke pemutus nya, enggau nya aku ngari ke apai indu sereta semua kaban belayan ke meri besai terima kasih ngagai apai lelaki enggau indai lelaki laban dah meri siku mensia ti chukup berega. Terima kasih. Tempat bejari ngagai kitai. Nyadi malam nya mega bala ari lelaki bisi perambu deka ngatur siti ba pengawa agi udah pengawa betunang tu. Iya nya pengawa kawin melah pinang. Aku tu madahka batang batang cherita aja tu neh. Aku enggai mayuh jaku panjai enggai kitai tu kelalu uhh masau jam. Kami pen udah setuju ka palan endur pengerami tu iya nya ba rumah panjai kami ba Rumah Unyan, Sultan Sungai Payau Gerung Sebauh. Iya nya rumah kami din lah, ulu din Sebauh din neh. Nyadi tuai rumah kami nadai ka bantah pasal tu neh. Tapi uhh kami ka nanya rayat kami dulu. Laban kena 27 hari bulan tu ila kami bisi meeting, bisi meeting JKKK kami. Nyadi kami ka nanya sama ada rayat setuju ke kitai tu ngatur ba rumah tu ti nadai penanggul. Okay, ni ku seduai iya meh netap ka maya enggau hari nyadi pengerami kawin belah pinang seduai iya. Okay, enggau peluang tu juga. Enggau peluang tu meh aku ka madah, aku ngambi peluang siti tu meh aku bediri ditu bejaku ngari ke ika ku tu aku ka madah ke penerang pasal bilik penaik apai indu iya nya ipar aku nya empu. Au, sida iya bisi bilik penaik ba rumah panjai. Nyadi rumah panjai sida iya nya ba Rumah Francis Kiai, Sungai Singat, Sibu. Au, dian rumah sida iya. Au, penaik sida tu. Ba rumah bisi rumah panjai sida tu. Okey, nyadi Marilyn Sutai tu endang udah dipadu ke ngibun bilik tuai nya. Okey. Iya udah dipadu ngibun ngibun bilik tuai nya. Oh, ya. Okey. Udah dipadu ke ngibun bilik tuai nya. Tang ketegal menua nya ke jauh singat nya kitai nyenguna spray skin au bedau bisi api bedau bisi ai menya din. Nyadi kami tu kemari ngatur utai nya ngai nyadi dadu kitai din ti pengerami kawin tu. Au laban siti iya kitai tu lagi enda ulih sampal kin siti. Nya nyadi kami mutus pengerami tu diatur ba menua kitai. Diatur ba menua kitai, kitai sama jalai, sama penatai nyadi senang kitai ngatur nya. Nya kami mutus utai nya diatur ba menua kitai nya ba rumah rumah kami din nya, Rumah Unjan, Sungai Sultan, Sungai Payau, Gerung Sebauh. Ngagai tukang kangau kitai nya apai Nicole nya menyadi aku. Nyadi terubah iya meri selamat malam. Selamat datai ngagai semua bala ke bisi datai baka ke malam tu. Kitai ku meda bisi berapa satu dua tiga bisi lima mija. Jadi sebedau nya meri tabi basa ngagai uhh Isan udah udah dikumbai Isan dia tu au laban kami udah berandau deh udah nya ngagai Isan kami nya lanchap enggau bini iya lalu pia meri tabi basa ngagai tuai rumah rengga enggau bini iya mega bisi datai. Lalu pia mega tahniah ngagai dua iku orang ke betunang ke malam tu. Jadi meri tabi basa ngagai kaban belayan bukai iya ke bisi datai mega semua kitai ke dikangau kitu ke sereta meri terima kasih ngagai sida Lanjap enggau bini iya sebilik iya ke ngangau kitai ngagai dinner world kitu endur ngaduka pengawa seduai ke betunang baka ke malam tu. Jadi. Selamat datai, selamat lemai. Dulu ku meri besai terima kasih sida ke ari Pasin nyin laban sida orang jauh deh. Terima kasih kita ulih ngesan bala kita ke datai ditu. Lalu terima kasih ngagai tuai rumah ujan ke kaban aku enggau nyantua indi nya ku nemu nama apai indai indu. Apai indai indu enggau apai indai laki meri terima kasih mega. Jadi aku Endang tu panjai enda cherita laban utai tu udah dadu sia ba rumah ba Sungai Pelan dia utai udah dulu. Nyadi ku ninga cherita nya baru nemu lemai tu utai nya nadai nanggul baka utai dia luas magang utai nya nyadi magang ka magang dikereja nya ke dipinta kami ke nyadi tuai nadai bejarut ngagai orang. Rumah panjai din ila kami ikai pulai ke rumah baka kitai tu deh anang enggai madah ke indi enggau indai tuai tu madah suai udah betunang nganti kitai nganti kitai ke ngintu hari penyadi suai ke amat ila. Jadi ku tuai rumah ujan ka ditu ba rumah panjai sida gerun Sungai Payau din. Nyadi bisi ga ku nyawa enti kita dingai ka meh nya ko ko ku ne. Kai ke rumah manah rumah nya. Pilihan kedua. Ah, pilihan kedua ti arap ke rumah panjai sida okey lah. Jadi utai tu udah dadu kitai. Jadi munyi ketuai rumah unjan sida ke laki tu udah ngisi burang nunggu tuai tu. Dua iku tuai rumah tu aja sain lalu chup reti nya sah. Ila kita pulai madah suai tu udah udah betunang ah. Nganti hari maya ka ngintu iya. Bulan berapa kita ngintu nya tuai rumah nya lah madah enti kita 27 hari bulan berandau lah tuai lalu madah iya tuai rumah lelaki dia ila. Bukai tu rumah lelaki ga apai lelaki nya meh sida nemu maya kitai ka ngintu hari penyadi amat. Sebedau ku ngujung jaku ku, terima kasih ngagai MCA, MC kitai. Pandai ba bejaku neh. Alah tuai rumah. Laban tu kitai tu nadai cah celapan neh. Cas dulu, cas dulu, cas dulu ya. Sebedau ku ngujung jaku ku. Lalu ke lari. Tambah bisi rumah ditu. Terima, terima kasih nah. Sekali lagi sebedau ke nuduk kediri arap-arap utai tu nadai penanggul nya munyi tidak tadi bisi ti bisi utai deka kalih. Lalu kalih orang mai tu nya lagi. Ngambi kita pulai la ti orang nanya oh bisi nan nama udah kalih kami ba ba dian ba dino world kita ila nganu orang. Nya aja. Terima kasih nyadi ujan. Dah ke pesan kita tadi enti kita lebih ngira orang tu anang baka rumah panjai mina ti nyua aja. Okey, terima kasih. Irau nyadi utai tu bekalih ke kitai ukai jadi mali seduai tu. Anang nampung iya jadi mali. Seduai tu setegal kitai tu semak ari tampil kitai deh nya alai kitai tu kena kitai nyamai ke ati kitai lebih agi kitai ngira seduai jadi beki bini ngambi ke seduai iya bisi pengelantang bisi pemaik rumah seduai iya ke jadi laki bini senang ngulih utai. Au kami ke ulih betuai belimpah meh nya utai ke ka kami dikeka ke kitai. Tuju kitai sigi ngiga pengerai enggau betuai belimpah kitai. Nya tuju kitai idup ba dunya injau kitai jam ke diatu. Nya alai aku ba Tuai Rumah Rengga iya nya ngadu ke adat ke dulu sebedau. Pengawa ke besuak ke tingkil. Nyadi udah tu bisi pinggai lalu bisi duit RM4. Berapa ringgit eh? Mayuh tu kalau mayuh tu nadai kala. Jadi abu panah ngerukuk. Sapa empu rukuk kumpil tu ah. Kumpil tu. Jadi duku sebilah pinggai sesingkap duit RM4. Jadi da bagi aku enggau tuai rumah tu laban tuai iya ngatur pengawa tu deh. Jadi tuai rumah kai mai duku ka peda aku mai duku jadi pinggai pulai suya. Laban duku. Ninga deh tuai rumah aku. Laban duku nya ari kami. Pinggai ari kita. Nya nya terima kasih lah. Okey, manah nya. Jadi diatu sapa kita kita begambar. Gambar tuai lagi neh. Jadi dia tau iya ga besilih iya, iya ga nyerah ke nya ngagai aku. Nyerah ke duko enggau duit RM2. Jadi, jadi tuai rumah nya udah nyerah ku pinggai laban pinggai nya sigi ari sida kindu. Nyadi duku tu ari kami ngelaki jalai ku nyerah ke duku tu ngagai tuai rumah Melunjan tanda udah bekalih meh seduai nadai nama nama. Orang nyebut ila nadai nama nama agi. Okey, terima kasih. Apai indai lelaki enggau apai indai indu. Jadi udah di munyi udah diberandau kami hari nya jadi udah besetuju ukai semina nyebut bejaku aja tang seduai iya sain ba surat terang tu jadi ba penudi tu iya nya berumah ke bisi datai kitu ngesah ke seduai iya au. Utai tu rurus ari apai indai sepiak-sepiak ke nyadi saksi anak seduai ke jadi melaki bini. Tu apai laki apai apai indai seduai ke tu anu-anu ari bulan kenya ke nya. Jadi udah didinga tadi nadai penanggul nadai penyarut entara seduai ke jadi kaban belayan ke datai kitu pun Nadai mantah nadai mantah seduai iya ke jadi melaki bini pasal ke siku nguai siku. Pasal ke nguai nya pen nadai kaban belayan bukai mantah kelimpah ari apai indai seduai ila. Besuak ke tinchin. Tapi taja pan tinchin tu duit seringgit ah. Enda enda semesti kitai ngena tinchin pengawa kitai ke jadi melaki bini tu. Anang anang kitai silap oh aku empai meli tinchin empai meli tu ngai nyadi ngatur pengawa nya. Enda baka nya. Laban kitai jadi melaki bini entara ke duit seringgit. Lalu pia bentara ke surat terang nya tadi eh. Semua jaku surat tu sigi ada lama kitai surat terang tu utai baru. Oh, nya iya. Tu iya enda nemu lenyau iya jadi duit tu udah dikena kitai nadai agi kitai udah iya. Cuma enggau pengingat aja kitai. Ha, suba diberi kena pinchin seduai iya. Seringgit ku kita ke ninga. Ha, jadi diatu ukai ukai duit seringgit aja utai tu. Ditemu kita lemai tu, kita lalu bisi ninga bisi surat terang nyadi nya sigi sampai uchu icit seduai nya surat terang nya bisi. Kelimpah ari nya tadi ti seduai ngaga surat kawin dudi hari ila pen kadang-kadang nan tu leman orang mayuh udah laban udah bisi saksi dia deh. Orang cuma nitih keja aja nombor IC nombor tinggi kecuali nombor IC bisi salah dia. Tapi kita empu lah udah ngeciak dia empu nombor IC kita aku nak ngeciak. Jadi nadai ngawa kita nya enti semua iya bisi salah tulis tinchin. Jadi enti nyua ke tinchin ngagai tuai rumah ke nya madah ke tinchin ti nya ngagai tuai rumah rengga. Au. Tuai rumah rengga ngibun ari ti aku ngibun ari laki. Au nya iya. Au. Nyadi tu kena nanggam seduai dek kandang seduai agi betunang tu. Ukai ngumbai kitai ngajih nama-nama lah. Ku bisi lalau mimit pasal tu. Seduai betunang taja seduai dek udah besain tu pegila lusa seduai dek mungkin jadi bukan bisi adat tu. Bisi adat kitai Iban deh. Lebih agi patut sida tuai tu udah lama nyadi tuai kitai tu bisi dalam tusut tugu. Nyadi nya alai kebuah kitai tu tadi enggai nadai utai ke tu duit seringgit ke tu. Kami ke tuai megai megai ke nya janji seduai deh ke betunang tu baka pengawa tu. Nya di nyerah ke duit nya ngagai iya. Gamal ka. Okey. Jadi contoh yang lelaki ka nyerah ke ngagai aku. Jadi pulai ngagai MC kitai baru terus ke pengawa kitai udah tu pengawa kitai ba. Batang nya tau. Okey, ditu suai ke mutung kiek. Kiek tunang suai ya. Kita kumai lah ngambil gambar ni. Bagian dek tisi ni. Okey, aku ambil video. Kenapa tak view? Ah. Okey, stand by seduai dek. Cameraman semua stand by. Lepas seduai ke mutung kiek, aku ngitung 1 2 3 ni. 1 2 3. Okey, sebab kali ini suara dia. Saya sudah suara betul rumah itu. Okey. Terima kasih ngagai kita semua. Udah meri sukung, udah datang ambil gambar segala semua yang ke udah mungkin kena ke rumah itu nih. Terima kasih. Minta suara nyampe. Siapa dulu sampai ada yang nyampe ke lagi. Sudah ambil gambar. 1 2 3 sampai. Udah Udah Ambil gambar, laki nyampe induk ditu, tebak ke jari. Nya ya. Okey. Bisi kes eh? Bisa. Kiss, kiss. Kau kena bawa ni. Ya, sikit sikit bakal. Okey. Ni saya dah ni. Kena ke saya dekat kes. Okey. Sampai. Kita minta kes pun udah kes. Mana kacau. Jadi temu dah program kita ini. Ya motor dia tadi. Jadi nya hujung dia program kita. Dia tutup amarga pakai kaca. Kau tahu pincin. Ini nenek ini. Nenek nenek ya. Ni ni baju ni ni. Baju pita-pita ni nak. Oh, bini yang tahu. Setuju, setuju, setuju. Setuju. Bye bye. Lagi kau, ya. Lagi kau. Mayuh. Dia naren dua ke? Jimat kami beratnya, beratnya.